Yma ar fferm coleg Llysfasi, mae Cyswllt Ffermio wedi sefydlu perthynas newydd, gyda'r pwyslais ar arloesedd a thechnoleg newydd. Un o'r swyddogion technegol fydd yn cydweithio gyda'r coleg yma yn Llysfasi yw Nia Jones. Wel, da ni'n lwcus iawn yn cael Llysfasi fel un o'n safleoedd arloesol ni efo Cyswllt Ffermio. Mae gen i ni 8 o hein drwy Gymru. Dyma Llysfasi mynd i fod yn un lle da ni'n mynd i fod yn gwneud prosiectau bach mwy arloesol, trio defnyddio technegau fwy o newydd a pasio hein ymlaen i'r genhedlaeth nesaf, gobeithio. Mae yna 2 brosiect yma yn Llysfasi. Y cyntaf ydy yr un prosiect Porfa Cymru, ac hefyd mae yna brosiect arall yn edrych ar werthuso geneteg hyrdod mewn marwolaethau ŵyn. Mae'r lleoliad hyfryd yma yn cynnig llawer iawn i ni, da ni lwcus i'w gael o. Mae gen i nhw'r ddeiadau llyddefaid fyddwn ni'n edrych ar, ac hefyd y fuchau sodro. Yn wedi gyfer prosiect Porfa Cymru, fydd ni'n gallu edrych ar y 2 wahanol platfform pori a'i defnyddio nhw'n unigol a'i hefyd cymharu nhw hefyd. Dewi Jones yw rheolwr fferm Llysfasi, ac ef sy'n gyfrifol am oruchwilio'r cynlluniau yma o ddydd i ddydd. Felly beth yw bwriad y prosiect gwerthuso geneteg marwolaethau ŵyn? Wel, yr hyn ydyn ni'n geisio gyflawni, wrth gwrs, ydy cadw gymaint a fedrwn ni o'n hwyn ni yn fyw. A boed ni mewn sefyllfa wyna tu mewn, neu yn yr achos yma, da ni yn mynd i edrych ar y sefyllfa wyna defed mynydd tu allan, sydd falle yn rhoi mwy o sialens i ni o ran casglu'r data. Y peth cyntaf ydy, mae rhaid i ni fod wedi adnabod y ddafad, a mae bob dafad wrth gwrs yn cael ei adnabod efo'r tag EID erbyn hyn. Felly, yn arwain fyny at rwyna, da ni wedi pwyso y defed, da ni wedi rhoi sgôr cyflwr ac yn y blaen ar hwn. Felly mae gennym ni fas data o'r defed Cymreig mae gyd ar hwn yn barod. Pan fydd y rwyn yn cael ei geni, mi fydd nhw wedyn yn cael tag EID i'w perthnasu nhw i'r fam. Ond os da ni yn cael unrhyw oen, da ni'n cael ei golli, mae'r oen yna yn mynd i fynd am postmortem. Da ni eisiau gwybod ydy'r oen yna wedi anadlu, ydy o wedi codi a signo. 2 beth hollol elfennol i rwyn yna oroesi. A felly, da ni'n gallu gweld wedyn drwy gysylltu'r oen yna sydd yn mynd am y postmortem i'r faharen sydd wedi cael ei ddefnyddio, allwn ni weld ydy hwnna yn rhywbeth sydd yn mynd i wneud gwahaniaeth mawr felly o ran gwerth y faharen fel ochr cadw rywun yn fyw. Mae gwahaniaeth o 1% dros Brydain o gadw chwaneg Owen yn fyw, werth maen nhw'n credu tua 12 miliwn o bunes sydd yn swm anhygoel yn dweud y gwir. Ond mae'r rôl DNA yn allweddol yn dweud y gwir achos da ni'n medru cysylltu wedyn yr oen yn yr achos yma i'r faharen neu i'r tad. Ond allai weld hwn yn cael ei ddefnyddio lawer iawn yn ehangach, yn enwedig fel mae technegau fel genomeg yn datblygu, ac efallai gallwn ni mewn blynyddoedd i ddod edrych ar broffil DNA maharen unigol neu i'w gymharu fo'i gymhariaeth i weld oes sefarcwyr ar y DNA sydd yn cysylltu i'r ŵyn yma pan maen nhw yn cael eu colli pan maen nhw'n ifanc. Yn ogystal â'r prif brosiect yma yn Llysfasi, bydd y safle hefyd yn rhan o brosiect Porfa Cymru. Nia Jones sydd wedi bod wrthi yn sefydlu'r prosiect mewn nifer o safleoedd. Y prif amcanion y prosiect ydy mesur a tyfu fwy o laswell, i ddweud y gwir. Mae'n anodd rheoli ddim byd heb fesur o. Y manteision ydy gael cyrraedd y porfa ar ei orau, lle bod yna egni da yno fo. Yn wedig yn yr haf, mae yna lot o ffermwyr bod yna ormod o gyflenwad yn y cae, hwyrach bod yna opsiynau wedyn i gael nhw ffwr i seilais o bethau fel yna. So mae yna opsiynau gwahanol i beidio gwastraffu'r porfa, lle bod yn cael ei ddefnyddio i'w potensial. Fydd y canlyniadau yn mynd ar y wefan Cyswllt Ffermio, fydd yna fap o'r porfa a'i dyfiant lle. So bob wythnos fydd hwnna'n cael ei ddangos, fydd ffermwyr eraill yn gallu gweld faint mae'n dyfu yn i'w ardal nhw. Hefyd fydd yna bethau mynd allan fel blogiau, fydd yna ymgynghorwyr yn trafod y trin, fydd ni'n cael ychydig o sesiynau hyfforddi ar y ffermydd hefyd i bobl eraill gael ddod i weld sut mae'n wneud a be fanteision sydd i'w gael ohono lle.
Yr holl bwrpas ydy bod ni yn gwneud y defnydd gorau borfa. Mae'n ystadegau allan yna sy'n deud ar nifer y ffermydd a hanner y borfa dyn ni'n dyfu sy'n cael ei ddefnyddio. Ond ar y ffermydd sy'n rheoli'r borfa wahanol ac efallai mewn ffyrdd gwell, mae 80% o'r borfa neu medru cael ei ddefnyddio. A mae hwnna'n adnodd mor bwysig yn enwedig am bod porfa a glaswellt yn rhad. Mae'r elfen o fesur wedi bod yn dod yn fwy a fwy pwysig a mae'r dechnoleg allan yna i'n helpu ni ac wrth gwrs mae'r myfyrwyr nifer y myfyrwyr ni yn bobl ifanc a maen nhw wrth gwrs yn prynu mewn i'r dechnoleg yna yn gyflym iawn ac yn gweld i werth o.